Bon nochi y bon bini riba mi canal. Caminda nos ta reuni pa nos crece den fe, cana den berdad y biba un bida cu curashi pa Dios. Con ta bay? Nos ta awe nochi bek un bia mas pa nos comparti e palabra cu boso. Bon nochi, bon nochi, bon nochi riba TikTok tambe. Bon bini riba mi kanal kaminda nos ta reuní pa krese den fe, kana den bèrdat i biba un bida kurashi pa Dios. Bon ta bai tur hende, Dios bendishoná boso rikamente, un felis djasabra pa tur ku ta presente awe nochi den e live. Dios bendishoná boso rika i abundantemente. Anto asina nos por un biaha mas reuní pa nos por kompartí e palabra, nos por kompartí eksperensianan huntu kaminda nos ta bini huntu akinan asina pa nos por enkurashá otro ku e palabra pa nos por huntu tambe krese den tur lokual ku nos ta hasi pa Kristu Hesus den nos kaminata ku Dios pa nos huntu tambe por eksperensiá. Pa mi por konta di mi eksperensia anto aki aya abo tambe por bisa den chat kon bo ta eksperensiando bo kaminata ku Dios. Un biaha mas bo nochi. Bon bini riba mi kanal, kaminda nos ta reuní pa krese den fe, kana den bèrdat i biba ku kurashi pa Dios. E tema di awenochi ta Bo tabata sa? E tema di awenochi ta Bo tabata sa? Anto nos ta bai wak si bo tabata sa esakinan i si akaso bo tabata sa kaba si bo ta kumpli ku esakinan den bo bida diario. Pues un biaha mas, bon nochi i bon bini riba mi kanal kaminda nos ta reuní pa krese den fe, kana den bèrdat i biba ku kurashi pa Dios. Mi mi direktor tékniko bo por share e live via TikTok? Sí. Gloria na Dios. Tur honor i gloria na Dios. Bon nochi, Tanta Diomara. Dios bendiciona bo ricamente. Un feliz djasabra pa bo tambe. Dios ta bon. Nos hendenan ta subiendo tiki tiki, pues mi ta tuma mi ta tuma un na nos bisa un dos tres minuut pa mas hende subi pa asina no tin ku bolbe ripiti e e kuminsamentu di e mensahe. Bon nochi, feliz djasabra. Dios bendiciona bo Yves. Dios bendiciona bo. Welcome. Welcome riba e live awe nochi. Nos tin mas hende. Isa e mannan pa mi por wak. Mi ta mira hende ta join nos. Isa bo man pa mi por cuminda bo y bendiciona bo awe nochi. Ya como bo ta ei cerca nos den live. Mi a cuminda riba Facebook, mi a cuminda caba. Na nos wak. Dios bendiciona bo ricamente. No pasa bai, keda un rato pa nos por hunto Wòrdu enkurashá den e palabra pa nos huntu tambe. Bon nochi bon nochi Sheina. Dios bendishoná bo rikamente. Wèlkòm un biaha mas riba mi kanal. Kaminda nos ta reuní pa krese den fe, kana den bèrdat i biba ku kurashi pa Dios. Dios bendishoná bo rikamente. God is good. Dios ta bon. Aleluya. Kon ta bai? Dios bendishoná bo rikamente. Esei ta tantu Diomar tan. Diomar ta tur kaminda. Dios ta bon. Dios bendishoná bo tan Diomar ku bo ta share e live riba tur bo plataformanan sosial tambe pa nos por haña mas hende pa bini huntu akinan pa alabá Dios, glorifiká. Nos por Haña un palabra di enkurashamentu. Mi ta bisa tur bia riba e página aki, mi ta ril. Mi ta ril ku tur hende, mi ta bisa e kosnan pa nos huntu e ora ei krese, pa bo haña un bista real di un hende, un mama, un esposa, kolega, ruman, yu, un persona ku ta biba e bida pa Kristu. Anto bo ta sa tambe kiko ta e struggle-nan, pasobra tin bia nos ta purba na biba recto cana recto. Pero tin kosnan ku ta pasa, anto nos no ke akinan riba e página aki pa bo pensa ku alles ta rooskleurig, tur kos ta mooi. Tin kos, tin struggle-nan, tin kosnan ku ta bin, resistencia, atake. Tin bia tambe ku den momento ei bo ta tuma e, nan nos bisa e desishon menos bon, por ta bo ta rabia, bo ta grita. Hende nos yama, nos ta biba den un karni i wesu, nos biba den un kurpa di karni i wesu, nos mester sòrg si pa nos alimentá nos espíritu diariamente pa asina nos por kana mas rekto posibel, pa nos por kana den santidat, pa nos por permití nos mes duna fruta di Spiritu Santu pa otronan ku ta topa ku nos por sinti e presensia di Kristu Hesus den nos bida. Den e esfera, ora bo drenta, algu otro ta pasa pasobra bo ta drenta kargá di e Spiritu Santu i asina bo ta hasi un diferensha den otro hende su bida. Pues, awenochi e tópiko ta, Bo tabata sa? Nos lo papia un ratu tokante di e palabra. Nos por. Sí, ok. Nos ta papia awenochi. E ta un pregunta, bo tabata sa? Bo tabata sa e ora ei ku Welkom, nos mira hendenan ta subiendo ke ta bai riba TikTok. Bo tabata sa e ora ei ku bo tin outoridat riba loke bo a vense? Bo tabata sa ku bo tin outoridat riba loke bo a vense? E palabra djawe nochi ta bisa, Bo tabata sa? Bo tabata sa ku bo tin outoridat riba loke bo a vense? Nos ta sali? Sí. E Sí, e direktor tékniko ta share e tik e live riba TikTok. Ke men bo ta klik delen pa bo mand'é. Por fabor, danki. Sí. Aha. Pero bo tabata sa bo tin outoridat riba loke bo a vense? Kiko mi ke men ki esei? Nan nos sali kuminsá ku nos promé versíkulo, anto asina nos ta bòrda riba e lokual ku mi ta bisa awenochi. Nos ta kuminsá e ora ei ku Lukas kapítulo dies, versíkulo diesnuebe. Lukas kapítulo dies, versíkulo diesnuebe. Lukas, kapítulo dies, versíkulo diesnuebe. Aha. Bo tine kaba? Ha. Si bo tine kaba, nos ta kuminsá lesa. Mesora. Nos ta kuminsá lesa na Lukas kapítulo dies versíkulo diesnuebe e ta bisa, Mira, mi a duna boso outoridat pa trapa riba kolebra i skarpion, i riba tur poder di e enemigu. Nada lo no hasi boso daño. Mi ta ripití, Lukas kapítulo dies versíkulo diesnuebe ta bisa, Mira, mi a duna boso outoridat pa trapa riba kolebra i skorpion, i riba tur poder di e enemigu, nada lo no hasi boso daño. Esaki ta Hesus a bisa, ku nos a haña outoridat pa trapa riba kolebra i skorpion. Awor, mi a bisa awor na kuminsamentu, bo tin outoridat riba loke bo a vense. Bo tin outoridat riba loke bo a vense. Kiko mi ke men ke esei? Nan nos bisa ku, por ehèmpel, nos tur a wòrdu yamá. Nos tin un yamada riba nos bida, nos tabata biba un bida ku no tabata agradá Dios, lastimamente, pero despues nos a konosé Dios, Dios a yama nos, nos a abri nos kurason, nos a aseptá Kristu komo nos Rei i Salbador. Anto, den e proseso ei, nos a risibí spiritu santu, pa medio di spiritu santu nos bida a wòrdu transformá, nos a kambia, nos no ta e hende ke bèn. Di e momento ei padilanti, Dios a kuminsá un proseso den bo bida, bo a kambia, bo a stòp, bo ta bai fiesta, bo no ta bai fiesta mas, bo tabata hasi esaki, bo no ta hasi mas. Ke bèn ei un kambio visibel, un hende ta mira, okey, okey, Vanessa, Ta a manera tuma e koki na serio bèrdat. Anto nan ta mira e kambio. Kon Spiritu Santu ta obra den bo bida, kon bo manera di papia a bira unu mas saseno, bo palabranan ta mas amabel, bo ta papia en bes di papia kosnan negativo, nan nos bisa bo ta bendishoná hende, bo ta bo ta goed bezig. Abo ku Dios bosnan ta den komunion, bo ta lesa bo Beibel, bo ta haña mas konosementu di e Palabra, tur eseinan, hopi great. Awor, nan nos bisa, bo tabata por ta den adikshon, kalke ta e situashon, kalke ta e kondishon for di kua Dios a saka bo. Awor, bo a kambia, bo a vense e adikshon, bo a vense e e maldat. Kiko ta e kos ku bo tabata hasi? Adikshon na alkohòl, droga, bo ta tin spiritu di gula, gèmbelmentu, kiko ta? Prostitushon, yen kos, tur kos, tur kos ku hopi kos Dios por saka bo di dje. Tur esei. Awor, dikon mi ta bisa bo tin outoridat? Pasobra Dios a kambia bo. Dios a kambia bo, Dios a limpia bo, purifiká bo. Bo tabata oro, Dios a pasa bo den kandela, bo a sali n'e otro banda purifiká. Dios a kita tur e kosnan ei for den bo. Bo no ta bebe mas, bo no ta gamble mas, nada ku e piká ku bo ta tin promé, bo no tin mas. Gloria na Dios! Awor, dikon bo tin outoridat riba loke bo a vense? Pasó ora un hende bin seka bo, bo no ta papia pafó di boka pafó. Bo no ta papia pasobra bo a les'é den buki òf bo a wak-e den un dokumentèr. Nò. Ora un hende bin ku ta struggle ku e mesun kos ku abo tabata struggle kuné, bo ta papia di eksperiensia. Pasobra Dios a duna bo e fortalesa pa bo sali afó. Bo a kambia, bo no a bai bèk. Nunka mas. Pero bo sa si kiko ta e struggle. Bo sa si Kiko e doló ta? E doló ba sintié. A E hamber ba pas'é. E friu ba bib'é. E sla ba hañ'é. A E traishon ba kous'é. E desespero ba eksperensi'é. A E depreshon ba kai aden. E kurpa ba bend'é. A E droga ba us'é. E alkohòl ba beb'é, ba habusá di dje. Tur e kon ei. Mi sa kua ta bo piká, pero abo a eksperensiá esun di bo. Ora ku e hende bin serka bo, e bisa bo, E e, bo sa, mi ta ègt struggle ku tal kos. Abo ku a vense e struggle ei ku poder ku Kristu a duna bo. Kinan el a bisa, Mi a duna bo outoridat pa trapa riba kolebra i skorpion, i riba tur poder di e enemigu. Ke men e e adikshon ku bo ta tin, e piká ku bo ta ta hasi, e kos ei abo a vensé ku e poder, e outoridat ku Dios a duna bo. Hesus a bisa bo, Bo haña e outoridat, el a yena bo ku spiritu santu, bo a vense e opstákulo ei. Awor abo tin outoridat ke men bo por papia na e kos ei. Bo por bisa, Ey, bin mi ta hasi orashon ku bo. Bo por dun'é un konseho. Bo por bis'é, Bo sa, loke a funshoná pa mi ta ora mi sinti ku mi ke, mi ta bai hasi, mi ke sinti mi ke hasi e koi, mi ta bai hasi un otro kos. Di eksperiensia bo ta papia. Anto awor bo tin outoridat ke men ora ku hende ke bin serka bo, bo por hasi orashon kuné. Anto bis'é, Mi ta kòrta poder di adikshon fi riba bo bida, pasobra Dios, Hesus, a duna bo e outoridat ei, anto bo a vense e adikshon, anto awor abo tin power riba e spiritu ei. Pasobra ora e mira bo ta bin, e ta bisa, Ata Vanessa ta bin! He Hesus, he, no mi ke. Pasobra Vanessa a vense mi kaba, bia pasá. E tin dies aña ke ta vense mi kaba. E tin binti aña ke ta so tin hende tin kombertí resien, tin hende tin binti aña kombertí biba santu te ku dia djawe. Struggle durante dje kaminda pasobra mi no ta sinti ki nan a bisa una bes bo kombertí e e kos ta fásil, bida ta dushi, no ta bèrdat. Loke sí ta e diferensha ta ku bo sa unda bo por pone bo konfiansa. Bo sa na e momentu ku e doló ta duru unda bo ta bai pa bo haña konsuelo. Bo sa ora ku e traishon bin bèk na bo mente, dikon bo a pordoná pa bo Tata den shelu pordoná bo bèk. P'esei, anto e n'e momentu ei bo ta ehersé bo outoridat. Anto e ora e hende bin serka bo ku su struggle, Bo por hasi orashon kuné, bis'é, Bin. Tene su man anto kòrta poder dje enemigu. Basha bou tur argumento di e enemigu. A kibra kadenanan di adikshon riba hende su bida, di prostitushon, di ladronisia, kualke ke ta e kos ku abo a vense. Na e momento ku bo a laga lòs ku Dios a kibra e kadena ei ku bo a keda mantené bo mes leu fo'i djesei, bo ta krea, mi ta gusta yam'é, bo spiritual muscle. A Por ende i bin, bo ta kòrta poder di e enemigu pasobra bo múskulo spiritual ta diki, grezu. Pasobra den komunion bo ta kana anto fecha e dia ei. Bo tin outoridat riba e loke ku bo a vense. Bisa mi amèn. Amèn. Bo ta di akuerdo? Bisa mi amèn, pasobra e Palabra ta bisa bo. Bo a haña outoridat, anto di momento ku bo vense e spiritu ei, bo ta haña outoridat riba dje. Ke men si e bin purba mes, bo ta bisa, Ey, bo no ta kòrda bia pasá? A? Kon mamè bo bisa bo bai? Bo ta bai awoki den nòmber di Kristu Hesus, pasobra bo tin e outoridat. Bo Tata den shelu a duna bo e outoridat. Amen. Amen. Pues, abo sa. Abo sa fi unda Dios a saca bo. Abo sa. Wak, tin hende sa parti di bo historia. Esun conoce bo durante tempo ei, otro conoce bo durante tempo ei. Esun conoce bo, bo sa, net por ta net piek. Pasobra hopi bia, ora cu Dios ta cla pa bo, So tin bia abo ta bo ta bo ta pensa ku bo ta kla, abo ta kla pa Dios, pero Dios ta kla pa bo tambe, pik pik bo ta bai. Ah, konan ku nunka por ta bo no hasi, bo ta hasi e temporada ei. Ora nèt promé ku bo kombertí, and hendenan konosé bo por ta nèt den e temporada ei, manera pik Vanessa rebelde. Ah? Anto despues nan ta mira asina ki kon pa ku e rebeldia ei, pa kambi'é pa goso, pa alegria, pa fruta di Spiritu Santu, ah, pa bai iglesia, pa lesa bo palabra, pa bai live anto enkurashá un otro hende pa bis'é, hey, Dios t'ei, ke tu bai? E ta mira bo, e ta tende bo. Ah, abo sa fi unda Dios a saka abo. Pasobra abo ta tei tur delastro un dia, fei dia promé ku bo kuminsá peka te último dia ku bo a peka, abo ta tei. Dios abo sa, abo ku Dios sa presis fi unda el a saka bo. Presis kiko tur bo a hasi. Presis kiko tur el a pordoná bo. Presis unda bo outoridat ta sinta pasobra awor bo sa kiko tur abo a vense. Te ku dia djawe bo ta kana santu. Ba struggle aki, ba struggle ayá, ba bisa tur e dianan aki por pasa ku bo ta struggle aki aya bo ta arepentí sin di bèrgwensa. Arepentí, pidi Dios pordoná bo anto no bai bèk. Sigui bai dilanti, pasobra atrobe no tin nada ku bo por hasi ku por kue Dios fo'i base. E sa, esaki ta bo struggle, esaki ta bo fortalesa, e sa unda bo debilidat ta tambe. Anto e sa tambe ku bo sa ku bo fortalesa ta bini di dje, ku bo konfiansa ta den dje, ku tur tur momento, tur ora, tur lokual ku bo ta stroba kuné bo ta bai seka dje. Amen. Dios bendishoná bo. Kon ta bai, Francisco? Ta gusta bon? Dios bendiciona bo. Nítido, como siempre. Dios te bendiga. Aha, asina. Gloria na Dios. Sigur, sigur, tanta. Gloria na Dios. Bon nochi, Dios bendiciona bo, Tanya. Welcome. Dus awe nochi nos ta papia ori ku bo tin autoridad riba loke bo a vence. Paso, si Dios, anto, kiko ta e, kiko ta e parti mas grandi di bo autoridad? E hende ta mira, el a mira bo, tòg? El a mira tempu bo tabata drogadikto òf el a mira tempu bo tabata prostitushon, el a mira ku bo ta ladron, el a mira bo ta gèmbeldó, el a mira tur e kos ei. El a mira ku Dios a kambia bo. El a mira kon bo ta biba santu. El a mira kon bo ta bo ta ehersé bo bo trabou den iglesia. E ta mira tur e kos ei. E ta mira ku bo no ta papia malu mas. E ta el a mira tur, el a mira e kambio pasobra hende ta mira. Meskos ku abo ta sintié, hende ta mira. Anto kiko ta e outoridat i e poder mas grandi ku bo tin aworakí? Ta ku pa e gloria di Dios e hende por mira ku si Dios a hasié pa bo, si Dios a hasié pa bo, e por hasié p'e tambe. Anto esei ta e testimonio. Anto einan e ora ei e outoridat ta bira mas grandi pasobra e hende ta konfia Dios pa hasi p'e loke Dios a hasi pa bo. Dios a saka bo for dje, Dios por saka mi tambe. Anto abo por bis'é, Bo ta mira Vanessa aki? Mi tabata tal i tal i tal kos. Tur e kon aki mi a hasi den mi bida, pero wak kon Dios a kambia mi. Anto si e por hasié pa mi, e por hasié pa bo tambe. Anto einan. bo outoridat riba loke bo a vense. Amen. Pues, laga nos, laga nos bai un tiki mas leu. Bo por bai e ora ei, anto bo ta intersedé pa e persona. Paso atrobe bo sa kiko ta struggle kuné, paso bo sa si ta adikshon na pornografia, tur kos, hopi, hopi tipo di piká tin. Hopi tipo di, anto Dios hopi bia ta permití e hende bini den kontakto ku bo. Ah, m'a bisa poko dia nai, ta tin un temporada ku mi ta bisa, gewoon dor di kustumber, mi ta bisa, ey, kon ta, tur kos ta bon? Anto e hende ta bisa, Bo sa? Anto i nan mi ta habri mi mes, hasi mi mes habrí pa mi por risibí kiko nan ta bay bisa. Pasobra kisas n'e momento ei ta esei ta tin mester pa un hende, djis un hende bis'é, Ey, kon ta? Bo ta bon? Mi ta mira bo, ok? Ata bo aki, ata mi aki. Anto abo e ora ei no tin ku hasi. Mane, bo tin ku habri bo mes, paso e hende kisas ta e ul, kisas ta e momento ei bo tin pa bo salba su bida. Bo ta bisa, hey, aha, si kon, ah, kiko a pasa? Tin algu ku mi por yuda bo kuné? Anto laga nan papia. Anto yori, hopi bia Dios a permití e hende ei habri pa bo pasobra abo tin e testimonio, abo tin e konseho, abo tin e palabra, abo tin e eksperensia, abo sa ke ta pasando aden. Si ta depreshon bo ta deprimí, bo sa ku ata depreshon ta duru, bèrdat? Anto si bo no buska Dios pasobra depreshon tambe ta un spiritu, tur e kosnan aki ta un spiritu nan ta ku ta wòrdu di plak riba bo, tin bia ta pasa di generashon pa generashon. Un un hende den bo generashon a drenta un akuerdo, a tuma algu, a hasi algu, anto e koke a plak riba boso generashon, pasobra mesun kos bendishon ta bai di generashon pa generashon, lastimamente maldishon tambe. Te men kisas bo bo ta bo bida ta dushi, nunka bo no ta tin un motibu pakiko ta, pasobra hopi bia awoki nos ta mira hobennan ta deprimí, ta kiko, ta di mamanan ku ta kuida nan, ta stima nan, ta muchanan ku ta bin fi kas kibrá, wòrdu maltratá, nada e chikon ei, pero tòg nan tin depreshon. Di unda ku a bin? Tur dia bo kome, tur dia bo baña, tur dia bo bai skol, bo hasi tur duru. Tin bia e mayornan e mes a pasa den duru. Nan no a kome, nan a drumi sin kome, nan a drumi riba kaya, nan a hasi tur kos. I ora ku nan haña nan yunan, nan a zòrg pa nan tin tur kos, mucha ta deprimí tòg. Maldishon di generashon. Anto di abo sa, ah no, esaki bo a pasa den dje, Dios a sana bo di dje, Dios a skapa bo fi dje. Anto bo a bo a sali, bo a sali den otro banda. Anto yori bo tin outoridat pa bo vense. Yori bo por bai hasi orashon, bisa, Hey, nan nos hasi orashon kontra e kos aki, mi ta konsehá bo pa bo lesa bo Beibel, pa bo hasi kiko, bo tin un iglesia ta bai kaba, no, bo ke pa mi hasi orashon ku bo? Por ta kisas dos, tres dia, bo ta hasi orashon, hende ta pep up. Dios ta manda e hendenan aki spesífikamente pa bo, pasobra bo tin e outoridat. E ta wak abou bisa, Ata Vanessa, i Vanessa ta bayendo djei, na mi, na mi distraé, djis pa e hende kana yega esaki djei pa nan pa. Dios a pone bo den hende su kaminda, bo por a yud'é ku un palabra, bo por a yud'é ku enkurashamentu, bo por hasi orashon p'e. Kisas ta un hende ku bo konosé, bo ta agreg'é na bo lista di outo di di orashon, bo ta intersedé p'e. Ora bo ta hasi bo orashon en general, Señor, ta keda kòrda riba tal tal persona ku ta struggle ku depreshon, mi ta pidi bo den nòmber di Kristu Hesus, anto bo ta manda un orashon, bo ta intersedé p'e. Awo, mi a bisa ku nos tur a pasa den kos, e ta ta nesesario. Dikon? Pasobra atrobe pa bo múskulo spiritual despues ta fuerte. Anto, e ora ei bo ta bin realisá ku si riba si riba Facebook e ta un tiki difísil bo por bai TikTok si bo tin TikTok mi handle riba TikTok òf mi nòmber bo por buska mi Vanessa Ferrero anto e riba TikTok si ta bayendo hopi bon ke men si bo deseá bo por bai riba TikTok e ora anto mi ta kere bo por haña henter e mensahe sin interupshon bon Dios bendishoná boso aha e palabra ta bisa nos e ora ei ku. Tur e struggle-nan aki, tur e konan ku bo a pasa den nan aki, tur ta obra pa bon. Pa esnan ku ta yamá, ta stima Dios i ta yamá segun su propósito. Awor, laga nos bisa ku sierto kosnan a wòrdu permití bo a pasa den dje. Bo a tuma un desishon, bo a pasa den konsekuensianan di bo desishon. Anto awor aki Señor ta wak abou i ta bisa, No, anto eri tur e kon aki ta bai obra pa bon tòg. Pasobra awor bo ta fuerte, bo tin bo tin outoridat pa trapa riba kolebra ku skorpion i e kos ku bo a vense, depreshon, prostitushon, gamblementu, ladronisia, mentiroso, tur e kon ei. Tur kos. Tur kos ku bo a vense, drogadikshon, tur kos ku bo a vense bo tin outoridat riba dje. Anto e ora ei bo struggle a obra pa bon, anto awe bo ta ready steady pa un otro hende bini pa bo por dunele di loke bo tin, experiencia, saber, e palabranan specifico ku bo por dun'é pa e por crece, pa e por bin bei, bini bek na Cristo. Awor, bo sa kiko ta e kos di mas great? Mi ta bai hasi un komparashon. Bo tabata sa ku Kristu Hesus ta intersedé tur dia pa bo? Ah, e ta sintá na man drechi di Dios Tata. So el a bin mundu komo un persona. Ah, el a kana den e mundu, el a pasa den hamber, el a sinti tristesa, el a yora, ah, el a wòrdu maltratá, el a wòrdu akusá, el a wòrdu persiguí, ah, el a wòrdu krusifiká, el a wòrdu matá. Gloria na Dios, el a wòrdu resusitá di tres dia anto e ta ei. Awor ku el a subi na shelu, el ta sinta na man drechi, pero e eksperiensia ku el a pasa aden ei, Ku awor aki e sa presis, e por bisa Dios Tata, Ata no, pero si no, hamber ta duru, tristesa ta duru, ta hasi doló, depreshon ta fafelu. E sa, el a bib'é, e ta intersedé pa bo diariamente. Anto awor, esaki ta e komparashon. Kristu a bini, el a pasa tur esakinan, anto e ta intersedé pa bo. Laga nos suponé ku abo a pasa den tur esakinan, pa abo awor ta intersedé pa otro. Pasobra bo sa di experiencia, niun hende no por conta bo. Pasobra bo tambe a drumi pafó, riba caya, bo ta ta homeless, sin cas, dakloos. Ha? Of bo ta ta adicto, of bo ta gamble, ladron, whatever. Kiko ta? So nos tur a ami Dios yuda mi, ami tambe ta ta, mi tabata tin mascarada, mi tabata, hende ta bisa bo, no, Vanessa ta e hende mas religioso ku mi konosé, anto religioso ta ta e palabra korekto, religioso ke men sali hasi tur e kosnan, pero biba nan ketu. Ta kana ku maskarada di religiosidat. Hendenan ku ta den den kristianismo sa ki ta religiosidat. Mi ta bai misa, pero mi mi ami ta bai misa, pero misa no ta den mi. Asina. Anto hopi aña promé ku mi kombertí, ku mi entregá mi bida na Kristu, mi tabata práktikamente hendenan ku konosé mi sa tres dia pa siman den iglesia, mi ta kanta den kor, mi tabata hasi hopi kos, hopi mi hóben. Mi ta koe di mane Ana grandi, no, fi hoben. Pero mi tin dies, diesun aña mi ta kanta den kor, mi ta den misa dos, tres bia pa siman, mi ta, anto aktivamente. Pero mi no tabata biba e bida segun e palabra ta indiká. Mi tabata bai, mi ta duna, mi ta hasi tur, mi ta sirbi, mi ta hasi tur e kos ei, pero realmente aseptá Cristo den mi kurason anto biba manera mester ta, no. Anto asina, dor di skonde tras di e maskarada di religiosidat, mi a hasi hopi kos robes pa drechi, hopi. Anto ora un hende bisa ku mi depreshon, mi a bisa den siman ei, depreshon pisá mi tabata tin. Niun hende por imaginá nan, pasobra mi tabata semper hopi positif. Sí, great, kon ta, bo mester un kos ami, un hende mester ku ami, un hende mester un konseho ami, pero mi mes. Patras di mascarada, depresivo y mei. Te ku mi ta pensa manera, ok, mi ta kore asina aki ku mi outo, si mi hasi asina aki, si mi djis hasi asina aki, ke stuurwiel asina aki, riba Nieuwe Haven mi ta hasi asina aki baha den awa. Kla, Dios ta kla ke koki. Mi mester sufri mas. Mi mester ta depresivo mas. Anto hopi bia. Yega trabou, kabi pensa ku yega trabou, bon dia, bon dia, allemaal, iedereen ta bon, kon ta, boso great, si, ah no, ki nos ta hasi awe, aha, asina. Niun hende no sa. Awor, m'a vense esei. Dios a saka mi for di depreshon, for di bida, biba dòbel bida, esei yama, biba dòbel bida. Biba tras di mascarada. Ora un hende bin cu e struggle ei cerca mi, di experiencia mi por bisa ei, bo sa, Dios por sana bo for ki cos ei. E dolor cu bo ta sinti, e loke cu bo ta buscando den mundo pasobra bo tin dolor, bo tin un bashi, Dios ta yene. No tin niun otro manera. Kere mi m'a purba tur cos, de todo, e no a logra. Anto e ora ei. Bo tin outoridat riba loke bo a vense. Laga nos hasi orashon. Laga nos papia over djesaki. Bo ke pa mi komuniká ku bo mas bia? Pa nos papia, nos hasi orashon, nos ta duna bo di ki tempu nos ta papia ku otro asina pa nos por krese den e bida spiritual asina. Anto yori abo ku tin outoridat riba loke bo a vense por yuda un otro, intersedé meinta òf mardugá bo ta lanta hasi orashon kòrda riba asina mi kòrda riba Vanessa, Señor nos ta kòrta basha bou i destruí tur atake ku ta bini riba Vanessa, bo ta intersedé pa e persona. Te ora ku e mes krea su múskulo spiritual, kaminda e ora ei e mes ta bai para den brecha pa su mes, e mes ta bai kòrta, e mes ta basha bou. Pero, mientras tantu, abo ta intersedé p'e ora. Anto, m'a bisa e ora ei, des Hesus a bini, el a pasa tur e kosnan, el a sinti tur e kosnan, el a bai den desierto, el a yuna, el a hasi tur e kosnan. Tur e kosnan el a hasi, el a sinti tur esei, mete a yora, el a pèrdè un amigu kerí di dje, el a sinti tristesa, el a sinti desesperashon e anochi promé ku e wòrdu, kon ta bisa? Atrapá, promé ku nan kue prezu. El a bai den òf i Getsemane, Dios por Getsemane, ta spera mi bisa e bon na papiamentu, Getsemane, anto el a hasi orashon pero nan a bisa den desesperashon te ke ta ta soda pipita pa pipita sanger, desesperashon ke ben tur e sentimentonan ke el a pasa den. Promé ku el a hala su último rosea tambe, el a hasi orashon, el a bisa, Señor, e kopa aki no por pasa mi forbei, manera yuda mi. Pero el a bai dor ku awe mi por sinta akinan libremente anto konta bo di Cristo Hesus. Anto e ora ei, na final di tres dia el a resusitá. Anto e ora ei, abo tambe a resusitá. Pasobra e palabra ta bisa nos. Na Ezekiel 36, 26, aha, na Ezekiel 36, 26 ta bisa nos, ami kue, Ezekiel 36, 26. Ezekiel 36, 26, nos ta bai huntu, na Ezekiel 36, 26. Lo mi duna boso un kurason nobo i un spiritu nobo. Lo mi saka e kurason di piedra for di boso kurpa i duna boso un kurason kayente di karni na su lugá. Anto un otro kaminda tambe ta bisa, anto esei segun mi ta Efesionan, ami kue pa mi bisa bosan e pasobra esei tambe ta unu ku ta yuda bo tur ora bo ta den ora bo uni ku Cristo bo ta un kreashon nobo, tur kos bieu a pasa bai i tur kos nobo a bini, asina e ta bisa. Aha. Sí, e. Ke men bo tambe nan nos bisa a resusitá. Dios a saká bo for di den e mundu, limpiá bo, transformá bo, duna bo un spiritu nobo, un kurason nobo, anto bum, bo ta un hende nobo. Bo ta un kreashon nobo awor, bo ta un, bo ta yu di Dios. Bo a nase komo yu di Dios, bo a muri komo kreashon di Dios, komo pekadó, pero bo ta nase, bo ta renasé den e spiritu. Anto yori abo tambe tin intercede pa otro. Mesun cos cu Cristo Jesus, el a subi na cielo di tres dia despues cu el a el a resucita di tres despues di tres dia, el a subi na cielo. Awe ta intercede pa bo, anto eri abo, abo, ku Dios a crea, a haci un creacion nobo, ah, tur cos bieu a pasa bai, duna bo nobo, bida nobo, corazon nobo, spiritu nobo. Bo tambe ori por intercede pa hende pasobra bo a vence, mesun cos cu Cristo a vence, abo a vence, abo a vence den Cristo cu cu yudansa di Cristo Jesus abo a vence, bo a vence e scorpion cu e colebranan, e adiccion, e pica, e depresion, kico ta ki cos cu Dios a saca bo di dje, bo a vence anto awor abo por intercede. Pasobra bo tabata sa ku bo por intersedé, pasobra bo por ehersé outoridat riba loke bo a vense. Pasobra abo tin ku puntra hende, pero ere ki bo ta pasando aden? Laga e yuda bo, laga e splika bo. Anto ere abo sa kiko bo ta bo ta intersedé p'e. Fi unda Dios tin ku saka bo? Bo ta puntra e hende ku a aserká bo. Si bo sa mi ta bezig ku tal tal kos asina e hende ta indiká bo anto abo ta intersedé p'e. Entonces si mesun kos ku Hesus ta komprondé, pasobra e sa, el a mira, el a bib'é, el a sintié, e ta intersedé pa nos, anto eri abo tambe a bib'é, b'a sintié, b'a mir'é, abo por intersedé pa e otro hende. Dus, kiko Dios a saka bo fi dje? Kiko Dios a libra bo fi dje? Einan bo ta intersedé pa hendenan. Bo ta vense. Bo tin outoridat pa bo vense. Bo múskulo spiritual ta sufisiente grandi ku bo por bai kontra di e kos ei. Den nòmber di Kristu Hesus, no lubidá. Pasobra e ta bisa nos tambe. Anto e ora ei nos ta sigui. Pa un siguiente versíkulo pa nos por pa bo por marka nan den bo Beibel, pa bo sa tambe ora ku bo ta ehersiendo bo múskulo spiritual, ku nos ta hasiel a base di e Palabra. Un Juan dos uno ta bisa, Mi yunan stimá. Ah. Un Juan. 2, 1. Mi ta skibi e kosnan aki pa boso no hasi piká, ma si un di boso hasi piká, nos tin Jesucristo, esun sin piká, pa boga pa nos serka Dios Tata. E ta bisa bo ku Cristo Jesus, akinan atrobe konfirmá, ta intersedé pa nos. E ta bisa akinan boga, pero boga na, ya, na papiamentu bieu ta nifiká intersedé. Bo ta bai anto bo ta bo ta papia pa e hende, bo ta duna un palabra. Boso ta boga pa nos serka Dios Tata. Anto mi a bisa, Teori, esei ta bo superpower. I nan abo por yuda, bo por konsehá, bo por relate, bo por guia. A base di e palabra bo ta bisa e hende bo sa, Mi ta mi ta intercede cerca Cristo Jesus pa bo. Mi ta bai anto Cristo Jesus tambe ta intercede p'e. Señor, mi ta pone Vanessa den bo man awe nochi, pasobra abo sa ke ta pasando den dje, anto mi ta bin para den brecha. pa mi por intercede p'e. Nos ta corta poder, nos ta destrui, nos ta basha abou tur depresion asina. Anto Cristo Jesus e ora ei, den nomber di Cristo Jesus nos ta bin awanochi. Señor, mi ta bin pa mi para den brecha pa persona aki. Pasobra bo tin, bo tin bo super power, toch? Esun cu Dios mes a duna bo, esun cu Cristo Jesus a bisa bo. Pasobra bo tin autoridad pa bo vence. Despues di si un hende aserká bo ku su struggle, abo dun'é un palabra, abo konseh'é, anto mas mihó ainda, dun'é e testimonio. No bis'é, ah no, mi ta komprondé, no, bis'é, splik'é. Bo sa, ami, Ora ku promé ku mi kombertí, mi bida tabata duru. Dikon? Pasobra mi a pasa den konsekuensianan di mi desishonnan. Anto e kos ei a bin duru pa mi. Anto mi a kai den depreshon. Asina, konsekuensianan ta pisá. Mi a hasi hopi hende doló. Hopi. E konsekuensia tabata ta depreshon, mi sa mi kier sali mi kas, mi kier kome, pero Dios mas pa prome bia den henter mi bida. Ku m'a bai iglesia, m'a bai misa, m'a bai. Ami tabata un mucha ku pa un òf otro motibu, mi no sa, mi no ta bisa, no, laga mi rephrase, no pa un otro motibu, pa motibu ku Dios tabatin un yamada i un propósito pa mi bida, awe mi ta sinta akinan, nuebe di ougùstùs binti 25, mi por bisa bo esakinan. Henter mi bida Dios a sòru pa mi ta den kas di Dios. Tin ho, mi sa hopi pala, mi sa hopi di e Bijbel, anto mi sa hopi perspektiva di otro religionnan. Dikon? Pasobra mi a wòrdu kriá na kas komo katóliko, pero pa motibu di Dios su propósito mi a yega di bai iglesia Adventista, mi a yega di bai iglesia Testigu di Yehova, ke men mi a haña tur e kumindanan. Mi a mi a studia e Beibel ku Testigunan di Yehova pa años. Mi a bai iglesia katóliko fo'i chikí. Mi tabata aktivo, mi a bisa oye, aktivo, ke men konstantemente, ora ku mi no por a bai iglesia i mas a sali un otro hende invitá mi un otro kaminda, ke men despues mi a kanta den, mi a kanta den kor, nos a kanta na tur iglesia, asta iglesianan na ingles, si, ke men tur tipo di iglesia. Semper Señor a zòrg pa mi ta un kaminda, kaminda e palabra ta. Dus e konosementu, e sabí, e e knowledge mi ta tine. Pero kere mi si mi bisa bo, dies aña pasá, pa promé bia den mi bida, Amen. Pa promé bia den mi bida, mi a aseptá Kristu Hesus komo mi Rei i Salbador. Mi tabata sa ku e ta e Rei i Salbador. Mi tabata sa ku e ta e Rei i e Salbador. Mi tabata sa. Pero asept'é realmente komo mi Rei i Salbador den mi kurason, permitié-le drenta, penetrá te den mi paden, kambia, transformá mi, saka tur kos ku no ta tabata impuru, anto hinka puresa, anto hinka santidat, anto laga mi biba e palabra, laga mi mira e palabra, laga mi ekspresá e palabra, laga mi kana e palabra. Dies aña pasá. Awor ku mi tin 43 aña. Ke men 33 aña di mi bida, mi tabata sa ku e ta e Rei i Salbador, pero ora mi a hasi 33 aña, e n'e momento ei, realmente pa promé bia mi a aseptá Cristo komo mi Rei i Salbador. Anto ku tur lokual ku a bin despues, ku el a transformá mi, kambiá mi, restourá mi. Anto ayera Despues di un momento di duda, ora mi tabata papia, nos ta tin un seshon, mi a papia ku Tana ayera, anto mi ta bis'é, E hendenan, Dios sa kiko nan ta pensa. Anto despues di papia kos ei, nos a sigui papia, Señor, P'esei bo mester tin komunion ku Dios pa bo ta atento na su bos, pa e por komuniká ku bo. Pa ora e tipo kosnan aki bini, e mes ta bisa bo, Señor a duna pone riba mi kurason Ezekiel 36, 26, ku el a bisa un kurason nobo, un spiritu nobo e ta duna bo. P'e djinal a konfirmá mi ku, hey, e hende ei ku bo ta ta na e momento ei, bo no ta e mas. Anto despues el a remat'é Ku Ezekiel 36, 33, kaminda el a bisa mi, El a traha un siudat nobo kaminda mi tabata tin ruina. Anto e ora ei, awor ki hende ta mira Dios su milager den mi, pasobra nan ta mira ku Dios a kambia mi, el a transformá mi, anto si e por hasié pa mi, e por hasié pa bo tambe. Mi ta bisa abo na TikTok. Si Dios hasié pa mi, e por hasié pa bo tambe. Anto mi ta bisa abo na Facebook. Si Dios hasié pa mi, e por hasié pa bo tambe. No ta importá kiko e kos ta. Anto kere mi, Dios sa tur kos. El a mira tur e kosnan ku bo a hasi, ki ora bo a hasi nan, kon bo a hasi nan, ku ken bo a hasi nan, kuantu bia bo a hasi nan, el a wak. Anto e sa. Abo tin ku djis bin anto arepentí di bèrdat, di bo kurason. Bisa, Señor, mi no ke ta e hende aki mas. Por fabor, drenta den mi kurason, kambia mi, asept'é. Bo tin ku bis'é, Mi ta aseptá bo komo mi Rei i Salbador. Mi ta rekonosé bo komo mi Dios, komo e, mi ta, mi ta rekonosé ku bo a bini na mundu, bo a wòrdu krusifiká. Bo a muri, bo a wòrdu derá, di tres dia bo a resusitá, bo a subi na shelu, bo ta sintá na man drechi di Dios Tata. Mi ta aseptá bo komo mi Rei i Salbador, mi ta habri mi kurason pa bo bin biba den. Anto asina bo a aseptá Kristu. Anto e tur dia di nobo bo ta lanta, skohe, pasobra una bes bo dal e stap ei, bo ta duna Señor akseso pa e drenta, restaurá bo, transformá bo, kambia bo, drecha bo, hasi bo nobo, limpi, pasa bo den den kandela, saka bo na e otro banda puru asina. Pero mi ta esei mi ta bisa, testi e bo testimonio ta poderoso. Ta esei ta bo super power, ku un hende ta mira bo awor aki, awe mi ta un siudat nobo. Ah, Dios a rekonstruí mi, mi ta un siudat nobo, e hende ta pasa mira. Pero e mesun hendenan a mira e siudat destruí tambe. Pero mi no ta hende ei mas. Anto ora ku e ora ku e hende mira mi awe ta bisa, Ata, mi ta kòrda kon Vanessa ta ta, pero hopi bon ku Dios a kambia. Anto tin bia no ta ni hende kristian, pero nan ta rekonosé e kambio sí. Pasobra e kambio ta bisto, nan ta mira bo trato, bo manera di ta, e manera ku bo ta papia, kon bo ta aktua, kon bo ta bo ta aktua ku hende, kon bo ta stima hende, kon bo ta duna nan un konseho, bo ta yuda, bo ta asina. Bo ta pasobra bo ta haña un kurason suave i trankil. Bo palabranan ta bira di bendishon pa otronan. Nan ta bira manera miel den kas di abeha. Ha? Ora bo pa bo bo tin fruta di Spiritu Santu, dus bo ta loke ku bo ta stral ta e lus di Dios. Pas, goso, amabilidat, humildat, dominio propio, tur eseinan. Nan ta kambia bo. Bo ta bira gewoon un otro hende, un otro persona. Anto esei e ora ei ta bo superpower, bo testimonio, e lokual ku e hende ta mira den bo. Anto e ora e momento ei bo fortalesa, bo spiritual muscle, Anto e riba por yud'el den outoridat pa e tambe por vense. Bo ta konsegui kòrda bon, abo no ta hasiendo e trabou pasobra ta Dios ta hasi e trabou, pero dor di intersedé p'e, dor di hasi e orashon ei, dor di bin, pasobra kòrda bon e e no sa, e ta kere keda bringando kontra karni i wes, ta bringando kontra di su mes, pero abo si sa, abo si sa ku e ta bringando kontra di gobernantenan del aire, spiritunan malu. Demonionan, spiritu malunan ku ta pega riba hende, abo si sa. Dios yere abo ta intersedé asina pasobra bo sa, bo tin e eksperensia. Anto ya komo ku bo a vensé un bia kaba, e e spiritu ta mira bo ta bin, bo ta style, ata Vanessa ta bin kontra mi aki. Den nòmber di Kristu Hesus. Anto yere abo ta intersedé, anto Kristu Hesus ta hasi e. Pero bo tin un hende, pasobra atrobe un hende tin ku duna Dios akseso. Dios por hasi tur kos, tur dia pa tur hende. Pero no sin eigen wil, anto ta respetá bo. Dios, Dios ta un gentleman, e ta respetá bo. El a duna bo eigen wil, e no ta kita e eigen wil for bo. Ta na momento ku abo asept'é, hasi bo mes aksesibel na dje, bis'el, Señor, bo sa, mi ta habri mi kurason, mi ta risibí bo, hasi bo kambio di mi, remové e kos aki for mi, mi no kere mas. Bo a duna e akseso pa e drenta, transformá, pasobra e proseso ta duru. Bo nochi, Kenny, Dios bendishoná bo. E proseso ta duru. E no ta fásil. Bo a bisa e dianan aki, ta kristian no ta pa hende fofo, no ta pa hende moli, no ta pa hende gelatina. Pasobra ora bo kis pa bo biba bo bida pa Kristu Hesus, lo bin kosnan. Lo bin kontratiempo, lo bin, pero abo lo tin konfia i sa i tur dia skohe pa pone bo konfiansa den Dios. Abo lanta bisa, Señor, mi ta konfia bo ku e situashon aki, mi sa ku bo por hasié pa mi, bo palabra ta bisa mi. Mi ta buska mi goso den Señor, anto abo ta duna mi e deseonan di mi kurason. Anto bo ta buska bo goso, bo ta zòrg pa konstantemente bo buska Dios den tur lokual ku bo hasi. Konfia Dios, no preokupá. Deleitá bo mes den dje. Ta humilde, ta yená ku goso, ku pas, ku amor, amabilidat, dominio propio. E kosnan ku abo por hasi, anto Dios ta hasi su parti. Yuda otronan, stima otronan. Asina ta Dios ta hasi su parti den bo bida, den e bida di bo ser kerinan. So abo no por kambia e salbashon ta individual. Ami tin ku kis pa mi wòrdu salbá, abo tin ku kis pa bo wòrdu salbá, bo yu tin ku kis pa e wòrdu salbá, tur hende tin ku kis pa nan mes. Bo por duna nan e palabra, e guia, e informashon, pero m'a bisa tambe, 33 aña di mi bida konstantemente den misa mi tabata sa ku Dios ta ta e Rei i e Salbador. Pero nunka mi no a asept'é komo mi Rei i mi Salbador. Ke men bo ta duna e mucha e informashon, pero e na su momento tin ku kis pa su mes. Bo kasá, bo ruman, bo mama, tur hende, pero dor di mira bo kon abo ta aktua, bo mester ta un kristian berdadero ku ta aktua a base di e amor di Dios, e amor ku ta reflehá e amor di Dios, e amor ágape. Ora ku un hende mira bo, nan mester por mira Kristu Hesus den bo, e karakter di Kristu Hesus. Bo no ta Kristu, pero bo ta reflehá e karakter di Kristu Hesus, e amor ágape, e goso, e pas. Ora bo yega, hende ta sinti ku bo a bin pa plakia kos. Bo espíritu, e Spiritu Santu ku bo ta kana kuné ta bin plakia e esfera. Hendenan ta sinti nan bon, nan sinti nan dushi. Ora bo bai, nan ta sinti nan bendishoná. Nan ta sinti nan kontentu, alegre. Esei ta e lokual ku bo por hasi pa nan. Pa ora nan mira bo, nan ta bisa, E, e, si Dios hasié p'e, e por hasié pa mi tambe. Anto pa abo yori por mustra nan ku si Dios hasié pa bo, e por hasié pa nan tambe. Dios bendiciona bo welcome Randao asina pues loke ku mi ke bisa bo ta ku bo tabata sa ku bo lokual ku bo a vense bo tin outoridat riba dje bo tin outoridat riba loke bo a vense anto ku tur kos ta obra pa bo. E bon ta ku bo testimonio ta un lus pa un otro hende. Bo por intersedé pa e hende pasobra bo sa di eksperensia, bo sa ki doló e ta, bo sa ki tristesa, bo sa tur e kosnan ku abo a pasa den, ku e hende ta pasando aden den momentu ei. Bo por bai manera Kristu Hesus tambe ta intersedé pa nos pasobra e tambe a pasa den kos, el a pasa tristesa, el a bin na mundu, el a wòrdu maltratá, persiguí. Akosá, gañá riba dje, matá, el a yora, el a desesperá, tur kos. E sa. Anto e intersedé pa nos tur dia, diariamente serka Dios Tata, anto nos tambe por hasié pa otronan, pasobra nos tambe tin outoridat. E mes a bisa kinan. Den Lukas dies, versíkulo diesnuebe. Laga ku bo struggle a obra pa bon, anto e ta un testimonio pa otronan, ku nan por mira bo i bisa, Dios a hasié pa Vanessa, e por hasié pa mi tambe. Anto lag'é sinti ku e lokual ku Dios a hasi pa bo ta algu bon. Pasobra ora e mira bo e ta mira Kristu Hesus, un refleho di kiko Dios por hasi den hende su bida. Bo ta amabel, bo ta trata dushi, bo ta reflehá pas. Ora abo yega, pas a yega. E pas di Dios, e pas di Dios ku ta surpasá komprondementu, ora nan mira bo ku den tur e struggle, den tur e bochincha, den tur e kos, pas. Problema di famia. Hopi bia, mi ta kere bosan ta eksperensiá tambe. Si tin problema di famia, ora bo ta kristian, ku nan ta mira Kristu Hesus reflehá den bo, hopi bia nan ta bèl abo. Vanessa, bo por yuda nos ku tal tal kos? Papia ku Yuda nos. Bo por papia ku tal i tal hende? Tin un un situashon. Òf tin muchanan ku ta siendo mala mucha, anto nan ta bèl bo, Vanessa, bo por koregí tal i tal hende pa mi? Pasobra nan ta mir'é den bo. Kisas nan no a aseptá Kristu ainda, pero abo, dor di bo trato, dor di e manera ku bo ta, abo por gana e hende pa e Reino. Pasobra hende ta bisa, Ha, ta wak Vanessa yo. Anto no tin nada di ber ku material, no tin nada di ber ku bo ta bai bon material. di material, great. Ora ku bo ta den Cristo si kos ta bai bo bon material finansieramente, great. Pero loke mi ta papiando ta awor ki spiritualmente. Kiko bo ta inspirá hende ora nan mira bo? Kiko bo ta inspirá hende ora nan mira bo? Bo ta inspirá nan konfiansa? Pasobra hopi bia e palabra ta bisa nos tambe, bo tin ku tene kidou pa hende no trompeká pa bo motibu. Pasobra bo ta kristian, hopi hende tin doló di ku hende hasi nan den iglesia. Hende e nos ta yama doló di misa, doló di church, church pain, church hurt. Pasobra e hende ta kristian pero e no ta reflehá e karakter di Kristu Hesus. Anto hendenan tin bia ta stòp di bai iglesia pasobra ya hendenan si bo a yega i tende un hende bisa e kos aki duivel. No yu, ta den iglesia hendenan ta falsu. Hendenan no na misa ta einan e hendenan strañonan ta bai. Dios libra mi bai misa pasobra hende nan tur ta asina. Anto yori un hende ta mira bo ta bai iglesia pero e hende tin ku mira e karakter, e reflekshon di Dios riba bo, e lus, e Spiritu Santu. Nos mester zòrg pa nos kaminata ku Dios no buta otro hende struggle, no buta otro hende kai fo'i fe. Nan tin ku mira bo, anto nan tin ku komprondé, ata no, asina, asina mi ke pa mi relashon ku Dios ta. Nan tin ku mira bo komo un inspirashon na kon nan lo ke pa nan relashon ku Dios ta, kon nan lo ke pa nan bida drai ora nan ta den Kristu. Anto no, mi no ta papiando atrobe di nada finansiero, mi ta papiando di bo kalidat, bo kalidat di persona. Ora nan mira bo, nan ta bisa, ah, no, Mi ke ta asina en tune ku Dios. Anto mi ta bole bisa e kos ki no ta no ta amen danki danki Dios bendiciona bo. Mi ta mi ta hopi kontento ku e palabra ei pasobra esei ta e dul di e anochinan aki pa mi por bisa bo ku Dios ta bon. Anto ku bida ta sigui ora ku bo kam ora bo ku aseptá Cristo komo bo Rei i Salbador, bo ta gana mas ku bo ta pèrdè. Hopi hende ta pensa, Sí, pero mi tin ku laga. Pero bon, nos karni ta rebeldiá. Bo ta bai fiesta, bo ta pasa dushi, pero kere mi, lokual ku bo ta gana pa eternidat ta bal mas ku loke ku bo ta pensa ku bo ta bai pèrdè, pasobra ta un persepshon. Kere mi. Tur kos ta permití, pero no ta tur kos ta kumbiní. Anto ora bo ta den Cristo, ku bo tin e Spiritu Santu, ku bo ta papia, ku bo ta lesa bo palabra, bo tin komunion ku Dios, bo ta bin ripará ku e kos no ta kumbiní bo tòg. Dus mi gusta bai fiesta, pero ya mi ke aseptá Cristo. Yo hende ta laf. Bo ta bin wak goso den Señor. Kere mi. Bo tin goso den Señor. Tin yen kos leuk ku bo por hasi den Cristo. Ami ta kòrda nobo nobo ku ku mi a kombertí, den kuminsamentu mi tabata tuma hopi tempu, mi tabata lesa hopi, mi tabata bai den mi Bijbel, mi tabata tuma hopi tempu, pero despues ora ku mi a pasa e fase ei ku mi tabata sinti mi tin mas confident den Cristo, nos a ta hasi masha kos leuk mes. Ami ku mi amiganan den Cristo, masha kos leuk mes. Anto por. Anto na ora bo ta bai iglesia asina tin goso den Señor, tin kantikanan di alabansa di baila, bo ta baila pa Cristo. Tin mester per se bo no bo fidi mi a bira cristian mi baila mas, no ta bèrdat, bo ta baila pa Cristo. Bo ta baila manera David pa Cristo. Pero mi ke pa bo sa ku lokual ku bo ta gana, gosadera, sigur ku si, Tana. Baila malu pasa bon tambe. Asina, mas pio. Pero asina, den Cristo tin goso. Bo sa di unda bo bo konfiansa, bo sa den kiko bo konfiansa ta, di unda bo yudansa ta bini. E ta bini djariba. Bo sa. Anto, laga e ora ei ku bo superpower bo por ehersé esaki, bo outoridat ku bo tin pa vense e lokual ku bo a vense kaba, e outoridat ku bo tin riba loke bo a vense. Pasobra e Palabra ta bisa nos. Nos tin e outoridat, anto ora ku bo sa ku bo a vense, ku bo a pasa over dje koi, mi a pasa den e kos ei i mi a sali fuerte den e otro banda, e ora ei bo sa kiko bo superpower ta den Cristo. Anto, bo ta intersedé pa e persona, mesun kos ku Cristo ta intersedé pa nos tur dia di nobo. Anto bo ta bai p'e den kampamentu di e enemigu, bo ta tuma bèk tur lokual ku el a hòrda p'e dje. Laga nos ta kristiannan berdadero, laga nos ta ehèmpel pa otronan. No no laga nos ta hendenan ku ta laga otronan struggle, laga otronan trompeká. Anto si kos a bai fout un dia, arepentí, arepentí. Nada no ta kita fo'i bo, kere mi. Mes un leu ku oost ta for di west, asina leu Dios ta tira nos nos transgreshonnan for di nos, nos pikánan for di nos, ora ku e pordoná nos. Anto esei ta nifiká ku bo ta bin, bo ta arepentí, e ta pordoná bo. No hasié pasó Dios ta pordoná mi tòg. Nos no ta hasi ku e sinbèrgwensa, nos ta hasi ku e sinti bèrgwensa. Bo a struggle, ta tin un momento di debilidat, e kos a bai fout, bo a sinti bèrgwensa, bo a arepentí, bo a bin serka Señor bis'é, Señor, mi no, bo sa ku mi no ke hasi kon aki. Por fabor yuda mi. Anto pa un otro bia bo sa e ora ei, ora bo ta para na kruising A of B, bo no ta kis B pasobra B ta struggle. Bo ta kis A. Anto asina mes ora bo kis B, e palabra ta bisa nos tur kos ta obra pa bon ke men den e momento ei si ta un kos ku nan nos bisa Dios ta tin un meta ku bo. Ta bai duna mi mes komo ehèmpel atrobe. Pasobra mi ta ril riba e kanal aki, mi ke pa hende sa ku ni maske ku bo dediká bo bida na Dios, kosnan por pasa. Loke ku bo no tin ku hasi ta ku ta walk away, no walk away, no give up. Aha. Anto asina e ora ei nos ta m'a mira un notification riba e TikTok esei mi a bira wak. Sí. Asina ei bo ta bin bo ta bin realisá. Ami. Dios a pone pa mi tempu pasá pa mi por kuminsá hasi algu asina aki. Pa mi por hasi algu asina aki. Ah, ok. Sí. Bo a mir'é e notification? Sí. Nos a kit'é. Aha. Sí. Nos ta, nos ta finalisá un beki pa finalisá, pero pa finalisá lo, mi último pensamentu. Nos a, Dios ta tin un yamada riba mi bida. Pa un of otro motibu mi ta pará na un kruising, mi a kis B en bes di A. A bai pasa den un proseso ku Dios ta tin mester pa e por a kambia mi, restorá mi, strukturá mi pa mi por bin bèk. Awe, algun aña despues, mi ta hasiendo loke Dios a bisa mi pa mi hasi. Pasó, loke mi kier a bisa ta ku si bo trompeká, no give up. Lanta, pasobra e palabra ta bisa tur kos ta obra pa bo. Ke asta e extra proseso ei kisas bo por a logra un meta ku Dios ta tin pa bo pa sinku aña, bo a logr'é den di seis aña, pasobra e un aña ei Dios mester a bolbe pasa bo den e proseso. Pero den nòmber di Kristu Hesus, awe nochi mi ta bisa boso, Tur kos ta obra pa bo. Usa bo superpower, bo outoridat pa trapa riba kolebra i skorpion, i asina bo por logra tur lokual ku Dios tin komo propósito den bo bida. Lanta meinta buska Dios konstantemente, hasi orashon kontinuamente, yama Dios danki. Tin komunion kuné, bai den kietut, skucha bo alabansa, train bo múskulo spiritual. Na final di dia mi por bisa bo e ora ei ku tur kos ta obra pa bon. Pa esun ku ta stima Dios i ta yamá segun su propósito. Amèn. Pues, awenochi pa finalisá, nos ta finalisá ku e palabra ku mi ta kere ku san sa por lo pronto kaba fi bosnan kabes. Nos ta e mañan ku Dios ke atrobe ochor live riba mi TikTok, riba mi Facebook pa nos por kompartí e palabra. Nos ta bini huntu riba mi kanal akinan pa nos por krese den fe, pa nos por kana den bèrdat i pa nos por biba ku kurashi pa Dios. Un felis anochi i no ta keda mi nada otro mas ku pa bisa bo sea bendishoná.